Ibá RNC News. Aijja 26 tarík Novembor 2014 buidbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surhí. Mibungor refuji kemp ókkolói faní noder fulice. Foittó din házai feler Rohingya nojuwan ókkol. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Goto hailla 25 tarík Novembor 2014 mongolbare Arkanor Mibungottú uggúa báiye e hotán zanaiyé dé, IDP kemp hoóde ziín néki faáror uore bañdí raikké, Arkanor bútottu Mibungor IDP kempor mazé táke dé uggúa bondaye e hóborgán zanaiyé dé, aijja 2 din foijjonto óigiyoi dé Mibungor mazé ze refuji kemp néki asé, híin óilde beggún faáror uore. Ábi tará estemalolla ar háibolla ze fanír zorurot, faní híin nisottú uore micín loiyóre tulá za. Áp 2 din foijjonto dé uore faní nái. Refuji ólattú kessú maincé fulicottú fusár lodde, añára aijja 2 din foijjonto dé faní nofaidde, faní loi bicí duk fair. Wajá ki? Híyottor mazé kessú fulice juab dedde, hoóde añárár micín hóraf óiye. Ar kessú fulice juab dedde, hoóde faní asé, micíno thík asé. Tuáñrattú faní zodi lagedde óile, Kabak Uladamar sekretari jonab Ban Ki Mun zibá néki asé, faní íbattú magogói. Zibáye tuáñráre Rohingya hoiyé, tuáñra faní íbattú magogói. Áp hóbor doiya e hotán hoódde, baás hodún bicí niróc maincór fuain ziín fulicor mazé góille, hítara jonab Ban Ki Mun edde Amerikár sodor Barak Obama aiyónor baade óite loi añáráre bicí duk der ar bicí hóraf hóraf lofzó ókkol estemal gorér. Ar hítara añárár uore zulúm din bodin barát roiyé. Hétolla tamám duniyar Rohingya báiyaindóre añára e hotán aros gorídde, añárálla ekká dua goró, añára yar ageyó Rohingya accílam, ehóno Rohingya así, sámneyó añára Rohingya tákiyum, añárálla ekká tuáñra dua goijjó. Arkanor mazé 17wán cóor asé dé, éçe bútore ekkán Mongdu hoóde ekkán cóor asé, yíanottú uggúa báiye e hotánor etela diyé dé, 2012 óite loi 2014 foijjonto ze thaimman néki mazóttu giyé, e thaim yíanor mazé Mongdur uttoredda doóine Rohingya 685 zon maincóre házai feillé, ziínor honó nam nicána faa nozar, ziínor maa bafe ehón foijjonto añár fua aibó folla, aibó folla hoiyóre sogór faní félai félai roiyé dé maa baf ókkol bicí asé. Hé Mongdur uttoredda doóine córiyotor 18wa alemoré cóhid gorí feillé Bormá hókumotor zalem ókkolé. Héndilla becá-becí Bormá hókumotor hátor mazé Rohingya nojuwan fuain ókkol becá-becí bon asé, ehóno mozlumana zindigi gorédde. Tuáñra nize baze zaráttu néki zana asé, Mongdur Hawar bilot ze néki thána cók asé, thána cókor fugottú ze faár asé, bout Rohingya báiyainde e hotá nizor sogói deikké dé, manúic ókkolór hollá, háñddi, guñça jisím ókkol gañtor mazé fori roiyé dé. Ziañta ziañta héçe félai dé, manúic ín héçe mori héçe goli zagói dé, héndilla bicí bicí asé. Héndilla zalemana zulúm gorédde Rohingya musolman báiyaindóre Bormá hókumote.